wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para tokoh masyarakat, sadhâjâ muallimil Qur'an. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi pengurus ranting Nahdlatul Ulama Pancor, baik dari jajaran Syuriah maupun Tanfidziyah. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi jajaran imam, pengurus takmir Masjid Al-Hidayah. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma neng è malem panèka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan pan-saponapan nè'mat, saè saropa'aghi nè'mat iman, nè'mat Islam, jhughân nè'mat kasehatan, saèngghâna neng è malem panèka kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir è dâlem acara Lailatul Ijtima'. Sè ka'dimma acara panèka aropa'aghi kegiatan rutinitas ranting NU Pancor sè èpabâdâna è setiap sabbhân bulân sakalèyan, bertempat èngghi ka'dinto neng è sabbhân-sabbhân masjid sa-dhisa Pancor. Moghâ-moghâ hadirra bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ tambâ'ân amal ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat ma salam tettep ètèbhâghiyâ dâ' ka junjunganèpon Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat perjuangan beliaulah saèngghâna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa abhidhâ'aghi sè ka'dimma bhârâng hak tor sè ka'dimma bhârâng sè batil. Para hadirin, para salèra sadhâjâ tan-tarètan, kong-langkong jhughân sadhâjâ pengurus ranting NU Pancor sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Neng è malem panèka langsung bisaos kaulâ sebagai penata acara akan membacakan acara susunan neng è malem panèka. Sè pertama, èngghi ka'dinto pembukaan sè èbukka' dhâggi' sareng salèraèpon Al Ustadz Tola Firdaus. Kepada beliau abdhina ngatorè. Disampaikan terima kasih. Acara sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto sambutan sè bhâdhi èsampèyaghi sareng salèrana sè molja Al Ustadz Haji Samsul Arifin selaku Ketua Tanfidz Ranting NU Pancor. Kepada beliau abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Al-Mukarram, para seppo, para anom, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, kong-langkong pengurus takmir Masjid Al-Hidayah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat amolja'aghi, pengurus ranting Nahdlatul Ulama Ranting Pancor, pon jhughân para lembaga kelembagaan sè bâdâ neng è Ranting Pancor ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè molja para kompolan tan abâ sè hadir, sangat mangkè ka'dinto. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ jhughân sangat anghormati. Mari kita syukur alhamdulillah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan èparèngè sempat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy hadir, èngghi ka'dinto dalam rangka Lailatul Ijtima Ranting Pancor sè èkemmas ka'dinto sè tiap bulan ka'dinto sakalèyan. Samoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem papangghin tan abâ pertemuan sè samacem ka'dinto mandhâr ngèbâ'â hikmah tan abâ rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân ngaollè syafaat dâri Junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para salèra, para ajunan, pengurus EPAR sè hal mangkèn ka'dinto merupakan giliran tan abâ èpondhut sareng EPAR Sabungbung. Mungkin Sabungbung ka'dinto bâdâ pan-saponapan kelompok tan abâ EPAR kepengurusan sè bâdâ nèng ka'dinto, ponapa bâdâ duwâ', ponapa bâdâ tello' è ka'dinto? Bâdâ duwâ', bâdâ Sabungbung Tèmor, bâdâ Sabungbung Bârâ'. Ghâ' ka'dinto èngghi. Sè Sabungbung Bârâ' pasèra? Oh, Adam. Oke. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ merupakan salah satu pengurus dari Ranting Pancor. Mohon maaf sè saraja-rajaèpon, sè ka'dimma ca-kanca ka'dinto bânnya' sè kegiatan-kegiatan sè ta' bisa ètingghâllaghi saèngghâna ta' bisa hadir tan abâ rabu è malem mangkèn ka'dinto. Bânnè karana unsur kesengajaan. Dhâddhi, nyo'ona sapora tan abâ maaf, kong-langkong dâ' ka EPAR beserta jhughân dâ' ka takmir Masjid Al-Hidayah ka'dinto. Bhâdhân kaulâ atas nama pengurus ranting mohon maaf sè sanget rajâ. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè ngabâdhân kaulâ amolja'aghi, aponapa ma' akadhi ka'dinto para salèra? Nomor sèttong, manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto ngamati tan abâ melihat keberadaan kegiatan-kegiatan neng è ranting ka'dinto memang sering jadi, ponapa, jadi tuntutan, tan abâ jadi pertanyaan. Karena ponapa? Ketidakrutinan tiap pelaksanaan Lailatul Ijtima ka'dinto kadang-kadang bermacam-macam pamangghi tan abâ pendapat. Ghâ' ka'dinto. Dhâng-kadhâng pendapat pamangghi ka'dinto, dhâng-kadhâng ka'dinto ta' memfokuskan tan abâ ta' napa, ta' disatukan è dâlem mengadakan pertemuan tan abâ paèn keputusan ka'dinto tidak dijadikan satu, tetap ka'dinto muncul, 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 muncul ka'dinto. Ka'dinto sè dhâddhi kelemahan, kelemahan. Sè nomor duwâ', kelemahanèpon ka'dinto, bâdâ rapat, keputusan ka'dissa', kemudian dilaksanakan. Nah, lha ka'dinto kadang-kadang sè ta' hadir ghâruwa, dhâng-kadhâng mempertahankan pendapat dhibi', ka'dinto. Sedangkan pendapat sè bâri' karo pon lastarè diputuskan. Lha ghâruwa, dhâng-kadhâng bisa jadi kendala. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè ngabâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, hasil keputusan rapat, walaupun kadhi ponapa, kadhi ponapa beratnya, kalau sudah mufakat bersama, kita harus laksanakan. Manabi bhâdhân kaulâ prinsip ka'dinto. Kalau sudah hasil rapat, keputusan bersama, lha ka'dinto Pahit atau manis ka'dinto harus kita laksanakan. Insya Allah, manabi hasil rapat ka'dinto dilaksanakan dari segi ponapa'a bisaos, insya Allah ka'dinto bisa, ponapa, menghasilkan manfaat mongghu bhâdhân kaulâ sareng para ajunan kong-langkong dâ' ka masyarakat. Lah, ka'dinto. Karena ka'dinto sudah hasil musyawarah tanabâ mufakat bersama. Kemudian para salèra, para ajunan, karena mengingat dari bâdâna ketentuan akadhi ka'dinto, kemudian bâdâ ponapa? Bâdâ muncul pamangghi pendapat polè. Nah, sesuai sareng kegiatan mangkèn ketika ka'dinto. Bhender ka'dinto dalam keputusan akan dilaksanakan satu bulan sekali di masjid-masjid, tiap bulan sekali. Lah ka'dinto kalamon tidak abhâreng. Mon ta' kabhârengan ghâruwa, bâdâna mangkèn nèka. Nèka termasuk dari pelaksana juga, pengundang juga nèka tidak hadir. Napa? Karena bâdâ neng è dakwah. Ya, dakwah nèka sè mengkoordinir Lailatul Ijtima. Lah, ka'dinto kalau sudah kondisinya, kemudian, napa nyamana? Konsultasi, tanabâ atanya. Kan pon jelas kemarin ka'dinto kèyaè, ka'dinto rabu. Sè jelas ka'dinto banyak kepengurusan ranting ka'dinto, banyak kepengurusan dari Itisol. Napa, ghuru? Itisol ngghi. Èngghi, kepengurusan salawat ghâruwa. Pon jelas gitu ka'dinto pon. Jadi bisa ka'dinto ètunda. Tidak harus Rebbhu manis, bhunten. Mon polana mangkèn ka'dinto cè' teppa'na ka'dinto. Teppa' angghep, teppa' pertengahan rèkenna. Tangghâl saponapa pon mangkèn. Sakèng sayangnga èngghi ketika ka'dinto. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan, sebagai alasan aponapa ca-kanca ka'dinto tidak kesemuanya ka'dinto hadirin. Kita termasuk Kè Dullah, termasuk Nom Junaidi, bân èn-laènna ka'dinto, kepengurusan, terutama dari Tanfidia ka'dinto, termasuk Tat Fathor ka'dinto jhughân, ontong bâdâ salèrana Ustadz Ismar. Ka'dinto Tanfidia ka'dinto. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomor dua, para salèra, para ajunan, NU ka'dinto memang bânnya' kelemahan-kelemahan. Terutama SDM, terutama ka'dinto termasuk juga dana. Nah, ka'dinto. Ka'dinto kelemahanna dhâri NU. Baik dhâri pusat sampè' wilayah, kabupaten, ponapa polè ranting ka'dinto. Memang masalah dana ka'dinto. Sè dhâddhi ketidakmajuan terhadap keorganisasian sè bâdâ NU. Namong para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dalam NU ka'dinto sè sangat fokus ka'dinto adalah untuk ponapa? Berdakwah di tengah-tengah masyarakat, kadhi ponapa masyarakat ka'dinto è dalam pelaksanaan masalah waqiah, masalah ibadah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama èngghi ka'dinto yang perlu kita ka'dinto tanamkan, perlu kita ka'dinto tegaskan, perlu kita ka'dinto laksanakan ponapa sè ampon jadi keputusan-keputusan tanabâ ajaran-ajaran sè lakar pon nètè' ajaran Rasulullah, ahli sunnah wal jamaah. Lha ka'dinto sè parlo kita tètè. Lha para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, hal ka'dinto jhughân bukan mulus. Mesti banyak tantangan, paham-paham sè lakar pon nyimpang dhâri ajaran ahli sunnah wal jamaah. Ka'dinto. Sè lakar pon ada sesuatu ilmu yang harus tidak boleh, ponapa? Tidak boleh ka'dinto secara, ponapa? Secara massal. Secara umum ka'dinto. Kadhâng-kadhâng kan bâdâ secara pribadi-pribadi. Ilmu-ilmu ka'dinto. Biasana ka'dinto tiap-tiap bilâ bâdâ Bahtsul Masail ka'dinto banyak pertanyaan. Terutama ghi' bâdâ almarhum ka'dinto. Tarètan, sèra? Pametasan, ghârâ. Banyak-banyak sail-sail ka'dissa'. Lah, ka'dissa' bâdâ secara pribadi. Ponapa? Sabâbbhâ hal ka'dinto, ilmu ka'dinto. Ponapa? Abstrak, samar. Ta' bisa kaangghuy kita, ponapa? Menjelaskan secara konkret, tidak bisa kan. Ka'dinto atè pon anu. Lah, keinginan di hati ka'dinto. Sè jelas bhâdhân kaulâ, pemahaman bhâdhân kaulâ, ompamana ka'dinto bâdâ, ka'dinto sareng tatolak juga lain dalam pemahaman bhâdhân kaulâ. Lah, ka'dinto yang tidak perlu kita umumkan. Bisa secara pribadi. Cuma bisa ka'dinto, ponapa? Jhâ' sè anu ghârâ nemmo pamangghi jhâ' akadhi ka'dinto bisa, ponapa, ngadhep ka ghuru, bâ' lerressa akadhi ka'dinto. Lah, ka'dinto tantangan dari ajaran Islam, tanabâ amaliya-amaliya kita, èngghi ka'dinto ahli sunnah wal jamaah, sè lakar pon ta' marè-marè, molaè lambâ' ka'dinto ta' marè-marè. Ta' marè-marè, bhunten. Bâdâ sè atahlil, bâdâ sè ngarammaghi, bâdâ sè amolod, bâdâ sè ngarammaghi. Kan pagghun terros mangkèn nèka. Ghânèka molaè lambâ', pon. Molaè lambâ'. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan bhâdhân kaulâ sè sangat molja'aghi, ngèrèng ghânèka lèbât sè pon kaprah. Sè kaprah, sè teppa' akadhi ka'dinto. Ka'dissa' ponapa ta' teppa'? Sè jelas teppa'. Nèka. Ca'èpon ka'dissa', kan. Sè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto kan lèbât, termasuk dari pegangan-pegangan dari pesantren-pesantren ka'dinto. Dhâri ka'dinto, para salèra, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, masalah kelemahan kita ka'dinto, èngghi ka'dinto kekurangan dana. Sumber dana ka'dinto, ponapa nyamana? Sumber dana ka'dinto tidak punya. Selamat datang dari pengurus MWC Kecamatan Kejem. Ka'dinto, ka'dinto èngghi pon èsellang nè. Sakalangkong. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ponapa warga Nahdliyin ka'dinto orèng ta' andi', bhunten bânnè orèng ta' andi'. Kaya warga Nahdliyin ka'dinto. Ponapa polè neng Indonesia ka'dinto mayoritas Nahdliyin. Ya kaya ka'dinto. Cuma kekayaannya ka'dinto sulit untuk dijadikan, ponapa? Disatukan ghârâ, malarat. Muncul secara pribadi-pribadi. Coba, mangkèn orèng sè kaya, mangkèn karena NU dari MWC memerlukan bisa mengelola, mampu bisa mengelola napa-napa ghârâ pas sombhângan MWC Ranting Pancor, ompamana pon 50 juta, ompamana. Bârâmpa ranting pon, 10 ranting. Ya kan pon satengnga M. Jadi sehingga bisa sadar ketika ka'dinto, bo, mantèrèng orèng, napa? Ponapa, warga Nahdliyin ka'dinto, insyaallah manabi ka'dinto dikembangkan, jangankan sampai 10 taon, 5 taon, 3 taon ka'dinto, insyaallah dana ka'dinto banyak, jhâ' sènga' andi' kesadaran akadhi ka'dinto. Ta' namong sulit akadhi ka'dinto. Dhâng-kadhâng bilâ pon, ponapa, diminta dana ka'dinto, dhâng-kadhâng pasan kakompolan kok ta' hadir. Lha ka'dinto kelemahan kita. Kelemahan kita kayak dari ka'dinto. Untuk kebersamaan ka'dinto kurang. Banyak muncul secara pribadi-pribadi. Lha ka'dinto ponapa? NU ka'dinto ke depan sè bisa akadhi ka'dinto sanajjhân pon sè laèn-sè laèn ka'dinto pon salbut pon tinggal. Sè penting neng è Kejem tanabâ sè Pancor ka'dinto bisa ajhâlân kalabân Ponapa 40% la kanan ghuru. Dari segi, ponapa, dari segi dana nèka. La, ka'dinto sè anu, sè sulit, sè malarat ka'dinto. Saka'dinto mungkin informasi tanabâ ghâmbhârân dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora, karena ka'dinto bâdâ dâri Ketua Tanfidziyah Kecamatan, insyaallah ka'dinto akan menambah tanabâ kaangghuy loleka kita ka'dinto. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbiyèpon sapora, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saka'dinto bâdâna sambutan sè ampon èsampèyaghi oleh salèrana Al Ustadz Haji Samsul Arifin. Sè ka'dimma hal-hal sè ampon èsampèyaghi ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan ampon ngaghâli. Dhâddhi, termasuk sala sèttongnga ka'dissa' sè ampon èsampèyaghi ghi ka'dinto tentang masalah kelemahan-kelemahan kita sebagai pengurus NU. Karena memang di samping kita tidak punya dana, kemudian rangkap jabatan, SDM jhughân bânnya'. Oleh karena ghâpanèka, sabellun èlanjut ka sambutan sè kaduwâ', parlo èkaghâli dâ' ka pengurus PAR bahwa kegiatan Lailatul Ijtima' panèka diadakan setiap bulan sekali, sè ètempattaghi neng è masjid sa-dhisa Pancor bergiliran panèka, dalam rangka sè partama èngghi ka'dinto silaturahim antara pengurus ranting sareng pengurus PAR sekaligus dengan warga Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ghi manfaatnya jhughân barangkali di antara pengurus PAR otabâna masyarakat warga Jam'iyah Nahdlatul Ulama bâdâ hal-hal yang waqi'iyah, kaitannya kalabân keagamaan, pertanyaan-pertanyaan nèka bisa jhughân dhâggi' disampaikan otabâna ètanya'aghi. Dhâddhi, manabi èsabâ' è masjid jhughân, barangkali di antara para ajunan otabâna pengurus PAR sè bâdâ kaitanna tentang kemasjidan jhughân bisa ètanya'aghi. Entah kaitannya sareng pengelolaan keuangan, kaitannya dengan imam, tentang napa nah, kegiatan-kegiatan ubudiyah sè bâdâ neng masjid. Karena sè bertanggung jawab dalam hal panèka saèstona ka'dissa' kan Ustadz Karmawi. Beliau ada halangan berhubung karena bâdâ acara lain tidak bisa ditinggalkan, saèngghâna neng è malem panèka ta' bisa hadir. Untuk sambutan yang kedua, èngghi ka'dinto bhâdhi èsampèyaghi sareng salèrana sè molja Al Ustadz Drs. Samsul Ma'arif selaku Ketua Tanfidz MWC NU Kecamatan Gayam. Kepada beliau dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi jajaran pengurus Ranting NU Pancor, baik dari jajaran Syuriah jhughân Tanfidziyah beserta banom èpon, jhughân lembaga, sadhâjâ ca-kanca pengurus ana' ranting se-Ranting NU Pancor sè sempat hadir neng è saat malem mangkèn, langkong-langkong jhughân salèra'èpon pengurus takmir Masjid Al-Hidayah Sabungbung. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan salèra sadhâjâ kaparèngana kanè'matan sehat zahir batin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanè'matan bahagia fid dunya wal akhirah, saèngghâna kita mengarungi otabâ ajhâlânnaghi kaodi'ân ka'dinto. Palèng bhunten tettep ngèstowaghi, nyambhungngaghi abâ' dâ' ka papakonèpon Allah, dâ' ka lalampanèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para salèra sè molja, bâdâ tello' kecerdasan sè mendasari kaodi'ânna kaulâ bân panjhennengngan. Sè pertama adalah kecerdasan intelektual. Nèka èangghep pènter na'-kana' nèka mon èberri' hafalan cepet hafal, mon èberri' tong-ètongan soal nèka cepet malestarè, termasuk mencari peluang-peluang neng è dâlem kaodi'ân nèka, nèka termasuk kecerdasan intelektual. Mangkèn kecerdasan intelektual nèka lebih bânnya' èghuna'aghi sareng tan-tarètan neng è ekonomi. Contona èngghi, pangapora-pangapora, ca-kanca tan-tarètan ka'anto kan bâdâ Jakarta, bâdâ Jogja, bâdâ Malang. Nèka kan kecerdasan intelektual la sè èangghuy. Terus bâdâ kecerdasan spiritual. Pang-ghâmpang abâ' mèreng adzan tergugah kaangghuy cepet alaksana'aghi parènta, otabâ terpanggil kaangghuy alaksana'aghi kawâjibhân è sabbhân bâkto. Langkong-langkong manabi panggilan nèka dâri masjid, maka kita secepatnya jhughân kaangghuy memakmurkan masjid, hadir dâ' ka masjid ka'anto. Ataupun èngghi neng è compo' berjamaah sareng keluarga. Nèka termasuk kecerdasan spiritual. Saèngghâna antara intelektual, spiritual nèka jhughân akan berjalan. Terus bâdâ kecerdasan sosial. Kecerdasan sosial ka'dinto mongghu kita sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan nèka ada rasa terpanggil, mon bahasa anona empati, cepet, cepet napa, merasa. Maksudnya, mon bâdâ tarètan sè bhuto èbhânto, kita itu tanpa diminta pun. Bâdâ orèng ngallè kandhâng, kaulâ èmot ghi' kana' lambâ' sekitar taon 70, 80. Nèka mon bâdâ orèng namen bhâko ngallè kandhâng nèka ta' osa èpèntaè tolong nèka. Ghi polè-polè bâkto ghânèka karana bâk rang-rang sasarap, mon ta' kèng bâdâ orèng ngallè kandhâng nèka, sobung sasarap bâkto ghânèka. Otabâ namen bhelta. Dhâddhi ghâncang. Karana sè èabâs palotan sè ora bhinyèyor. Lah, dalam hal ka'dinto kecerdasan sosial kita mangkèn ongghu-ongghu kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan mengelola kaangghuy berempati dengan kondisi-kondisi sè bâdâ nèka. Dari semua sektor, baik neng è sektor peribadatan akadhi masjid, masjid bhuto napa, ta' osa pomangaghi bâdâ permintaan sumbangan. Otabâ neng è RT, berarti neng è pemerintahan. RT lorong nèka bâk ta' patè bersè, nèka kadhi napa, RT juga bergerak. Nèka termasuk kecerdasan sosial. Bân kecintaan kita terhadap lingkungan. Artinya, neng è setiap sektor nèka ampon bâdâ saèstona. Termasuk kecerdasan kita di dalam berorganisasi. Pangapora-pangapora, kita neng è Jam'iyah Nahdlatul Ulama, manabi berbicara program nèka ampon ideal, program nèka ampon cè' ideal lah. Dengan berbagai lembaganya dan banomnya, bahkan kalabân kepengurusan dari tingkat anak ranting sampai KBB nèka ampon luar biasa. Cuma kelemahan kita sebagaimana sè èdhâbuwâghi ketua ranting ghellâ' bahwa satu, kepedulian kaulâ bân panjhennengngan nèka bâk lemah, bâk lemah. Kepedulian kaulâ bilâ sakompolan kok. Ètong-bitong ghi' ta' ollè napa, entar ka kompolan nèka ollè napa ya? Èngghi nèka alhamdulillah ollè aèng, ollè ghu'-ghângghu'. Tapi kalau intelektual nèka kecerdasan, kecerdasan IQ sè èangghuy, kecerdasan berpikir èangghuy, terros kecerdasan spiritual la èangghuy. Nah, nèka dhiyân atanya ka Tad Nur Hasan, alhamdulillah. Ju'-toju' neng è majelis kadhi ka'dinto, angghep sajjhâm. Nèka lebbi fokus dhâri napa nèka? Tad Hasan nèka, Tad Nur Hasan, bân. Mon tanya, ghulâ ta' patè onèng mon ka dalil. Ta' afal. Jadi, kita duduk è ka'ento, longgu è ka'ento, pasti bâdâ ghunana mesti. Mungkin jhâ' sè ngaèressa'aghi mangkèn bângan lagghuna sobung. Ta' kèra kaollè, ghura. Ollè apa rè ngoju'-toju' jhâ'? Pak Ji Samsul nyator nga' rowa. Sè dhâri MWC pagghun nyator nga' rowa. Padâ bhâi. Padâ bhâi. Lesso kèya. Tapè karana bâdâ kabhunga'an, kebahagiaan sèttong, karana kaulâ nèka ampon èparèngè amanah sareng ca-kanca, kaulâ saèstona ta' terro, ten. Nah, polè sora pèlè kalè Bun Hajan ta' terro, nana. Bâdâ ketua MWC nèka, kaulâ ghuna merenung, nèka merenung. Akhirnya, ma' onèng-onèng. Padahal jhâ' sè ngabursa ta' maso' ka bursa, tadâ' pancalonan sakalè sè kaulâ kan nèka. Ma' onèng-onèng pèlè. Jadi, para sadhâjâ, kaulâ berharap ka ca-kanca ranting, alhamdulillah, Pancor nèka ampon termasuk kategori ranting sè aktif ampon. Sèttong sudah mendapatkan SK dan eparnya juga sudah aktif neng è kegiatan-kegiatan ini kan termasuk, napa, aktif pon. Mèla dhi' ka'dinto, dhân kaulâ dhâri MWC NU Kajâm parlo aparèng onèng bahwa kemarin, satu bulan yang lalu, ka'dinto mabâdâ papangghiyân sè pertama tentang program kegiatan tahunan neng è Muharram. Sè ka'dimma è bulân Muharram ka'dinto, insyaallah tangghâl 24 Juli, bhâdhi èbâdâ'aghi sunnatan massal sebanyak 100 ana'. Insyaallah, Pancor nèka ngaollè jatah 18 ana'. Jadi, ghânèka silahkan diatur dari masing-masing dusun, nah. Ta' osa nyator par dusun, saos. Bân diperuntukkan kaangghuy ana' yang sè jhât ongghu-ongghu perlu kita bantu, ghânèka. Kita bantu. Èngghi gratis. Ghânèka èdaftar ghi pas tangghâl 18, Sabtu Minggu sebelumnya èsonnat nèka screening, èparèksa ghâllu. Karena na'-kana' mangkèn nèka kecerdasannya ta' padâna ghi' jhâmanna kaulâ. Manabi mangkèn banyak kecerdasan nèka melalui media, melalui alat elektro kadhi HP. Jadi, abânnya'an lempo na'-kana' mangkèn. Selain makanan memang tersedia, ghulina sobung. Pas neng è bab èsonnat anapa è-screening, mon ghi' lambâ' kaulâ ghura ta' kellas sèttong SD nèka pon èsonnat. Karena apa? Sabbhân arè lalakonna nèka adhughân tas. Kan èngghi bilâ jhughân amaèn tanjân, amaèn tembung, ghura. Bilâ mandi kan sombher otabâ èsoksok ètoghung. Kènè pon ghântè bâlidhâ, lambâ'. Pengalaman. Mon mangkèn, bengki, karena memang itu yang terjadi, nga' ghânèka. Sè terjadi nga' ghânèka. Mungkin Tad Anwari bân Tad Nur Hasan mè' ta' kacapo' nga' ghânèka. Mon kaulâ cè' kacapo'na, jhâ' kaulâ ghi' kellas 4 ghi' abhângkang. Karena memang, jhâ' ghândhâsan nèka lambâ', ya. Ternyata banyak lendir-lendir è dâlem bersè'è. Ternyata buktèna kaulâ kompoy nè, sonnat èngghi. Ta' bisa, ten. Padahal pon, anu, Banyuwangi. Kocok. Kocok, ya, nambut anu, nangis. Padahal pon èsemprot, èsuntik, èbâlidhâ ta' bisa. Nangis, pokok. Mon sè ghi' kaulâ lambâ', ta' osa, anu, jhât aslina, pon. Pon fokus. Lah, ini ya. Jadi program sunatan massal, moga-moga nèka terus. Kenapa? Èngghi kaulâ jhât menginginkan kadhi napa NU nèka tidak hanya dengan rame dengan pengajian, tidak hanya rame dengan kegiatan-kegiatan keagamaan, kadhi tahlil sarwa'an bhunten. Kadhi napa NU benar-benar dirasakan sareng masyarakat NU secara khusus dan masyarakat Kecamatan Gajam secara umum. Di antaranya, èngghi ghânèka. Insyaallah, Pancor nèka ollè jatah 18 ana'. Karena paling banyak. Cè' sè ngamajâr nèka, ghi, dari 100 ana' nèka sekitar 150 juta. 150 juta ya, sehingga kita pakai biaya normal lah. Tapi alhamdulillah berkat kerjasamanya Lembaga Kesehatan NU sareng Dinas Kesehatan Kecamatan Gajam, alhamdulillah pengajuan 100 ana' ka'dinto diterima. Mon tahun kemarin nèka 37 ana'. Èngghi nyo'on dâ' ka pengurus ranting kaangghuy dikawal. Kawal lagi, screening nèka insyaallah dhâggi' informasina melalui masing-masing ranting sè bertempat neng è Puskesmas Gajam, kaangghuy pelaksanaan sunnat neng è kantor MWC. Sè nomor dua, jhughân kita, napa, kita berembuk tentang kadhi napa penanganan pengelolaan masjid. Alhamdulillah, kalabân bâdâna ahli-ahli kitab dâ-ngodâ, kadhi Tad Nur Hasan, Tad Angsur, Kebirul Ansori kemarin sempat èngghi papangghina kassa' membedah kitab tentang kadhi napa mengelola masjid nèka. Dhâddhi, sè molaè lambâ' ora bekkako kita mengelola dana masjid. Di bilân di masjid ta' nèng lè-olè. Nah, sementara lingkungan sekitar masjid nèka, kalau, karena kaulâ ngalami compo', sehingga kaulâ bâkto nèka langsung bergerak. Kaulâ mengalami bâdâ tatangghâ yang awalnya orèng sè bâdâ, pas bangkrut napa èlit, sakè', pas ka'dimma rajina nèka memulung. Kaulâ tanya, "Sapa sè anu, ya?" Ternyata tetangganya sekitar kassa' sè abhânto kaangghuy aparèng dhâ'âr. Kadang kaulâ langsung berka' ka Kèyong, bârâmma jhâ' sènga dana sarwa sè èlaksana'aghi masjid, manabi compo' pelaksanaan sarwa nèka tidak hanya fokus kaangghuy masjid, tapè kaangghuy jhughân bhânto'aghi dâ' ka dana pendidikan. Artèna, pabhânto èngghi ta' full, per lembaga nèka 600 mangkèn. TK 600, Diniyah 600, MTS 600. Terus kita juga kemarin èkala'aghi 250, èngghi musyawara'aghi, kaangghuy sombhângaghi dâ' ka sunnatan nèka. Lah, mèlana kaulâ nyo'on dâ' ka pengurus ranting, nyo'ona partisipasi. Bhunten kaulâ ta' nyo'ona kosè 500.000, minimal pon 100. Masa' pas aberri' 50 ta' todus, mèn. Minimal 100, mèn. Kaulâ èmot ka dhâbuna almarhum Ki As'ad, "Engko' rè bânnè ta' kellar abângona masjid è kadhibi'è, tapè engko' ta' lebur, engko' mon kadhibi'ân." Ngene ya. Jadi berbagi, berbagi kemaslahatan, berbagi kebaikan. Jadi nyo'on partisipasina ongghu, ngene ya. Sè nomer tello', kaulâ memang sebagai sè sampèyan ketua ranting, meminta, dan kaulâ minta dâ' kanca-kanca ranting mon bâdâ Lailatul Jum'ah anyo'ona parèng informasi. Alhamdulillah nèka kacapo' karena undanganna adhuluwân sè wâ'-duwâ' pernikahan. Kebetulan bâdâ tello' undangan mangkèn. Nèka kacamatan kaulâ permisi, terros karena bâdâ bâkto terros ka kanto. Nah, tadi malam jhughân neng è Gendheng Tèmor, neng è Paulasèng, alhamdulillah. Dhâddhi, kaulâ nyo'on dâ' ca-kanca pengurus ranting ngèrèng kita, napa, guyub bersama, bergerak bersama, berpikir bersama, melaksanakan bersama, dipecahkan bersama, ghi mon bhuto biaya, èngghi kita rembuk bersama, sumbangan bersama. Insya Allah tidak ada, napa, tadâ' kesulitan. Terakhir, salah satu contoh pengelolaan, kaulâ enten ta' nyatora lu'-mulu'na, ngene ya. Kaulâ pertama kali neng è Masjid Jami' Nurul Huda nèka tahun 2010. Dhâddhi kaulâ nèka kadaluwarsa dhâddhi takmir pon kamangkèn. Mènta ghântè'è, ta' èghântè-ghântè'è. 2010 dhân kaulâ ditinggali dâ' kas sebanyak 70.000, sementara jeddhing nèka lasèng, amot-lomot, bahkan kadhâng angèng ta' èsèram. ka'dinto nèka. Kaya apa pèssè 70 juta? Sementara jeddhing, bilâ wudu nèka sobung aèngnga, bilâ antara ka WC kuncina, napa, labângnga ètotop. Lah, akhirnya dari ka'dinto bergerak, kadhi napa, jeddhingnga masjid dan masjid nèka menjadi tempat yang menyenangkan, tidak lagi menyeramkan. Orèng sengka kadhâng. Lah, ngghi bergerak dari ka'dinto, ngghi awalnya banyak pertentangan. Ghun tara kemmè ka masjid. Bahkan bâkto ghânèka na'-kana' mon mangarè ghighiri ghânèka. Bân kaulâ bâdhi engghâl pon sè amaèn pon ca'na, èsadhiyâi kopi, pokokna bilâ lem-malem ghun èsadhiyâi kopi sobung nèka kulkas. Dhâddhi bâdhi, nah, jârèya bân orèng sè aberri' soro angghuy. Sanajjhân ta' abhâjâng, sanajjhân ta' entara abhâjâng, ghun entara ngènom kopi otabâ entara ngènom aèngnga. Sudah, ndak apa-apa, ndak masalah. Ngghi, alhamdulillah. Bergerak dari ghânèka, di Sarwa Akbar pun juga. Di Sarwa Akbar nèka awalnya ajhulun, sampè' dâpa' ka Bun Asem kassa' ngèbâ emmap. Nèka palèng full ollè 900, ta' pernah nyentuh 1 juta. Akhirnya dirubah teknik ghânèka. Èrembhuk sareng jamaah bahwa pengelolaan Sarwa nèka khusus dana sosial separuh, dana masjid separuh, sesuai dengan keperuntukan dan kebutuhannya. Bân ta' osa ajhâlân, cokop ju'-toju' pengumummaghi. Ya, alhamdulillah, kemarin nembus 5.600.000, bulan kemarin 5.700.000. Ngangka' terros nga' nèka. Lah, anapa? Nèka berarti parlo kaulâ bân panjhennengngan menciptakan kepercayaannya jemaah. Insyaallah, mon pon dana sè bâdâ dikelola, nèka karena bâdâ masjid, nèka bâdâ masjid sè ketua takmirra ta' onèng, bahkan bendaharana ta' onèng jhâ' pasèra sè ngènjhâm. Padahal bendaharana bâdâ masjid nèka. Bân sampè' atokar bâkto ghânèka. Kaulâ hadir bâkto ghânèka masjid ghânèka. Atokar pon gara-gara pèssè nèka. Lah nèka, dhâddhi ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan mangkèn kadhi napa mengelola masjid nèka tidak lagi menjadi ritual sè menyeramkan, tapi juga menyenangkan. Nah, ini ya, ini ya konsep kita mangkèn. Kaulâ sempat bincang-bincang bân Tad Nur Hasan, Tad Nang Suryadi. Nèka ternyata perlu dibuka seluas-luasnya. Seluas-luasnya. Dhâddhi pemahaman kaulâ bân panjhennengngan nèka pas terbuka deh, ta' kako polè. Bahkan kemarin kaulâ ngobâ labâng nèka masjid. Labâng sè awalla bârâ' tèmor, è pèngghir lao', pèngghir rajâ nèka sabâ' ka tengnga. Nèka sempat jhughân kaulâ èdukanè. Orèng masjid, akhirnya èngghi bedah kitab polè tentang ghânèka. Alhamdulillah, bhunten, tidak ada masalah. Jadi mungkin ka'dinto sè dhân kaulâ bisa nyampèyaghi. Jadi kaulâ nyo'ona ngèrèng kita bergerak bersama, maju bersama, tapi gagal jangan bersama. Sebagaimana di keluarga, kan ta' terro ten binè sè maju, lakè sè gagal, kan ta' mesti bersama-sama. Mon pas binè sè maju, lakè sè gagal, kan ta' èra dhâddhi to. Ta' èra dhâddhi ana', ya. Di saka'dinto kacangkolangan mator nyo'on sapora. Coma nyo'on sapora dâ' ka pengurus ranting di taon mangkèn, 2025, kita belum bisa berbagi dana pengembangan dari BMT. Karena kemarin nèka aliyah membutuhkan biaya, jadi kita alihkan dâ' ka Madrasah Aliyah Nahdlatul Ulama. Mèla dâri ka'dinto kaulâ nyo'ona dukunganna sakolana NU nèka. Kaulâ nèka pensiun, pon. Pensiun sesuai kalabân omor korang 2 taon pensiunna. Bân busen pon ngajhâr. Busen. Maksudnya berhadapan bân na'-kana' sabbhân arè dengan kondisi mangkèn nèka. Bâk bâdâ busenna kèya, nèka. Dhâddhi anyo'ona dâ' ka tan-tarètan ka'dinto, èngghi ngèrèng dukungngaghi bâdâna MTS, bâdâna Aliyah. Mon ta' orèng NU dhibi', bahkan mangkèn nèka pottrana orèng NU bânnya' sè maso'a dâ' ka tarètan kita sè Muhammadiyah. Bisa ka'dinto mator kacangkolangan sapora, Bang Habib, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto sambutan sè nomer 2 sè ampon èsampèyaghi olè salèrana Al-Ustadz Samsul Ma'arif. Bânnya' hal sè ampon èsampèyaghi. Moghâ-moghâ napa sè ampon èsampèyaghi dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat, sè aghuna, lebbi-lebbi dâ' ka bhâdhân kaulâ jhughân masyarakat. Kaangghuy acara saterrossèpon, èngghi ka'dinto acara musyawarah otabâna laèn-laèn sè bâdâ kaitannya tentang keorganisasian, tentang ke-NU-an, otabâna tentang kemasjidan, otabâna tentang napa bisaos pon sè hal-hal yang waqi'iyah sè terjadi di tengah-tengah masyarakat. Dalam hal ka'dinto bhâdhi èpimpin langsung oleh salèrana sè molja Bapak Haji Sunarto. Diralat, èngghi ka'dinto bhâdhi èpimpin langsung oleh Al-Ustadz Imam Azhari sebagai wakil sekretaris satu. Kepada beliau abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ketua Tanfidiyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gayam, yang kami hormati Ketua Ranting NU Nahdlatul Ulama Desa Pancor, ta' katinggalan jhughân pengurus ana' ranting Nahdlatul Ulama Sabungbung Barat dan Sabungbung Timur, para jamaah masjid Nahdiyin Nahdiyat sè ampon hadir neng è ka'dinto tempat, neng è Masjid Al-Hidayah Sabungbung ka'dinto sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget menghormati. Alhamdulillah, puji syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma neng è malem samangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasèhadhân tor kasempadhân saèngghâna bisa hadir dâ' ka bâdâna Lailatul Ijtima' Ranting NU Pancor sè èbâdââghi setiap sabulân sakalèyan secara turbah dâ' ka masjid-masjid sè bâdâ neng è Dhisa Pancor ka'dinto. Sè kadhuwâ kalèèpon, shalawat ma'assalam samoga selalu terlimpah curahkan dâ' ka haribaan junjungan kita, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaangghuy menyingkat waktu, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong dâ' ka pembawa acara atas kepercayaanèpon kaangghuy memimpin bâdâna dialog. Cuman sabellunna musyawarah terkait kalabân sè èsampèyaghi sareng Ketua MWC, bâdâna khitanan massal sè kasokan dâri Sabungbung ka'dinto nyo'on tolong dâ' ka pengurus EPAR kaangghuy adata dhâggi' èparèngaghi ka kaulâ datana. Ghi maksimal per EPAR ka'dinto dâduwâ'. Dâduwâ' na per EPAR. Dhâddhi, manabi bâdâ dâri Sabungbung Tèmor, datana parèngaghi ka kaulâ sè asor nada, dhâggi' akan disampaikan dâ' ka pengurus ranting, dilanjutkan dâ' ka pengurus MWC. Sabungbung Bârâ', Sabungbung Tèmor ka'dinto. Manabi bâdâ sè kasokan kaangghuy mengikuti sunatan massal. Gratis, gratis, sobung biayana. Èngghi sangona nyango dhibi'. Mè' katemmo ka bakso, èjhân. Èngghi sè kadhuwâ, sè nomer 2 èpon, nèka antarana Ranting NU Pancor sareng Ansor nèka sèttong èngghi, anyama sèttong, nah. Sèttong nyabâ. Ghi mon Ansorra aktif, èngghi padâ sè ro'op nèka ranting, manabi ranting nèka aktif, Ansor noro' ro'op jhughân. Napa polè padâ aktif? Terkait kalabân kegiatan sè èbâdâ'aghi sareng Ansor ka'dinto bâdâ pelangisasi musalla. Dhâddhi, Bhâdhân kaulâ mewakili pengurus ranting, terus jhughân pengurus Ansor, terkait pola bâdâ mosalla sè ta' èparèngè nyama ghi jhughân ausul ka kaulâ. Jadi, insyaallah akan dieksekusi lagi mosalla manabi kanto, insyaallah, Kè Armawi lastarè, Kè Nasib lastarè. Cuman manabi bisa sè bâdâ santrèna sè dâduwâ' napa ta' tello', bisa usul lagi, nyamana mosallana napa, ghi parèngè nyama jhughân gratis. Gratis ka'dinto. Iya. Saka'dinto. Sè saterrossèpon, pola dâri ponapa sè èsampèyaghi sareng pengurus MWC otabâna pengurus ranting ka'dinto, otabâna hal-hal sè berkaitan kalabân kemasyarakatan, para panjhennengngan sadhâjâ kasokan apètanya, bhâdhân kaulâ mokka' dâ' ka tello' penanya. Èngghi. Èngghi, kol 10 ka'dinto kèrana siap panjhennengngan. Èngghi. Ghi manabi pertanyaan kan sagaris kan èjawab, du garis kan cokop ka'dinto. Èngghi. Iyâ, torè, manabi bâdâ pertanyaan, èngghi baik sè bâdâ kaitanna kalabân kemasyarakatan, keagamaan, yâ torè. Bhâdhân kaulâ mokka' dâ' ka tello' salèra, per salèra ka'dinto sèttong pertanyaan. Ngèrèng, yâ torè. Sobung, èngghi. Pak Mar'i, bertanya, Pak. Torè. Èngghi. Pertanyaan. Mosalla manabi sabungkung kanto parèngè nyama. Oh, coma tello'. Insyaallah sabungkung data ka'dinto. Data mosalla, la lèma'. Èngghi. Di antaranya èngghi almarhum Kè Sinawar sareng Cipati. Karena sisa kan to bâdâ datana. Oh, èngghi. Di dalam artian, di, napa istilahnya, narèma insentif, maksudnya. Èngghi. Di korang duwâ'ân berarti. Èngghi ka'dinto manabi bâdâ èngghi èntarana ghâllu ka compo'na. Di ghânèka survei, Pak, survei ghânèka èpèntaè labet-èpon. Tako' ta' kasokan. Polana bâdâ sè ta' kasokan jhughân. Èngghi kan to sebatas masukan. Èngghi lastarè. Lastarè. Bâdâ sè ta' kasokan jhughân. Insyaallah duwâ' mosalla ta' kasokan. Èngghi ta' ponapa. Ta' kasokan. Enten. Èngghi. Tako' ta' sènglap. Èngghi, tako' bâdâ-bâdâ èngghi. Kabellunagi. Èntarana lagi survei ya, manabi kasokan èngghi èparèngana. Manabi ta' kasokan. Èngghi. Pola bâgiyân dâjâ sè kasokan apètanya? Berkaitan kalabân ke-NU-an, anapa ma' kodhu bâdâ NU? Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ jajaran kepengurusan NU sè ampon hadir è tempat ka'dinto. Malem ka'dinto merupakan malem pertama sè bâdâ'âghi neng è tempat sabungbung acara kadhiyâ ka'dinto sè dâri NU. Mèla dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ terro atanya'a masalah NU sareng Muhammadiyah. Kadhâng prinsip masyarakat otabâ pengertian masyarakat, perbedaan NU sareng Muhammadiyah èngghi ka'dinto antara qunut sareng tahlilan. Mèla dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ terro onènga napa sè dhâddhi perbedaan sè saongghuna neng dâlem NU sareng Muhammadiyah. Sedangkan manabi menurut ru-ghuruna sè pendirina NU sèttong ghuru, anapa ma' bâdâ perbedaan? Anapa dhân kaulâ ma' atanya saka'dinto? Dhân kaulâ memang kalowaran dâri pondhuk pesantren, tapè dhân kaulâ korang ngaonèngè jhughân tentang perbedaan kadhiyâ ka'dinto. Mungkin nèka dhâddhi pelajaran otabâ wawasan dâ' masyarakat sè awam-awam untuk menambah ilmu. Mungkin saka'dinto. Pertanyaan napa? Anu, sih. Nèka pasèra sè kasokan ajâwâb ka'dinto sebagai anu, MBC ngghi. Ki, cuman manabi kasokan ka bukuna, napa amalan-amalan NU nèka kaulâ ngaghungè. Manabi ngènjhâma ka compo' ta' ponapa. Dhâddhi, dalilla napa ma' pas hadis, Qur'an nang ada kan dia. Mungkin. Bahasa nyatanya maksudnya kan mon sè sadhâjâ kan pon saè ka NU. Bismillahirrahmanirrahim. Kabâdâ'ân atau sejarah nèka, sèttong Muhammadiyah didirikan 1912 di Jogja. Sè ka'dimma Kiai Haji Muhammad Dahlan, sejarahna senantiasa menekankan amaliyah dari surat Al-Ma'un. Ma'un. Bârâmma dârina ayat Al-Ma'un? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yud'u." Di bagaimana orèng Jogja waktu ghânèka melihat ketimpangan karena masa penjajahan, kaangghuy menyantuni fakir miskin, menyantuni anak yatim, ngala' neng è anona dhibi'. Ngghi, akhirnya muncullah Muhammadiyah di 1912. Manabi sè NU, manabi nyatora sejarah saèstona, cè' ghâmpang mangkèn. Mon HP cukup ketik sejarahnya NU bagaimana, sejarahnya Muhammadiyah bagaimana. Cuma sè èsampèyaghi para mediator, ya, Raden Syamsul Arifin, sebagaimana disampaikan bahwa bakal bâdâ Patè Agung. Niki artinya bâdâna faham-faham sè berbeda dengan faham Aswaja. Sehingga muncullah akhirnya di era munculnya Orde Baru, sabellunna Orde Baru nèka bâdâ, napa, awal-awal kemerdekaan. Nèka muncul orèng-orèng sè berhaluan, sè afiliasinya kalabân Wahabi. Sehingga kanca Muhammadiyah dhibi' korang. Awal-awalnya kan keras, mon taon 70-an nèka. Kaulâ nyènga'na sekitar taon-taon 79, cè' sènga' kaulâ nèka. Alamara orèng Muhammadiyah, rabu ta' dhâddhi, nang. Dâri sakèng nèka bhâkal nèka, padahal napsona padâ. Napsona kan padâ, kan ta' mungkin. Sè dina Muhammadiyah napsona kan mesti padâ. Sampè' ka ghânèka, lho. Sampè' abhâjângnga Masjid Muhammadiyah, wè. Di banyak pembahasan, ya. Polana sè Muhammadiyah nyèddhing ka binè ta' batal. Sè kita batal. Dhâddhi kan sè anggep perbedaan-perbedaan sè signifikan, èngghi masalah wudu, lho. Nèka signifikan memang. Nèka pernah dibahas juga, mon. Pas èngghi ghâru apa? Maca dhibâ, maca qunut. Mon sè qunut nèka kita punya dalil kuat. Napa? Ekspresi kecintaan kita dengan bersalawat berbeda dengan mereka mengekspresikan kecintaannya. Jadi mereka mengambil salawat sè mutawatir, ya kan. Mun sè kita kan salawat yang memang diciptakan oleh para ulama sè khas. Ini kan sè banyak juga nih anu. Lah, mèlana bahkan bab Sayyidina bhâi ini kan sampè' mangkèn ghun ta' marè-marè bahas. Sampè' mangkèn ta' marè-marè. Mèla tor-catoran neng Muhammadiyah. Ngghi, generasi ke generasi ini kan. Ngghi, generasina kaulâ, mangkèn generasi milenial, bahkan generasi iPhone, jadi sing anuna, ini kayak beda ini ya. Padahal cakrawala berpikirnya sudah luar biasa. Insya Allah ini kan, mungkin kaangghuy lebih detail masalah dalil-dalilnya. Nèka ngghi ca'na sè Pak Imam ghellâ', bukuna ghânèka, ya, Pak. Wallahu a'lam bishawab. Èngghi. Cuman sè palèng utama èngghi manabi NU amadhabna, bâdâ madhab Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, manabi mereka-mereka sè bhâdhân kaulâ ketahui nèka enten. Langsung ka majelis tarjih. Cuman manabi di seluruh dunia nèka rata-rata madhab. Malaysia madhab Syafi'i. Singapura, napa? Brunei Syafi'i. Terus semuanya rata-rata madhab. Bân èparènta sareng napa? Agama. "Alaikum bisawadil a'zam," noro'a dâ' ka golongan sè palèng bânnya' èngghi golongan sè amadhab akadhi Ahlus Sunnah wal Jamaah sè diwakili sareng NU ka'dinto. Ghi manabi è Lombok bânnè NU, Nahdlatul Wathan. Manabi è Sumatera, Al-Wasliyah. Manabi è Sulawesi, Al-Khairat. Nèka padâ bân NU, sakèng organisasina ta' padâ. Bân Muhammadiyah mereka ta' padâ, tan. Di rata-rata madhab. È Mesir, madhab Syafi'i. È Maroko, negara Islam nèka bânnya', lebih dari 50 negara Islam sadhunnya. Rata-rata madhab kabbhi. Suria madhab, Turki madhab Hanafi. Turki nèka pendudukna 90 juta, madhab Hanafi rata-rata. Seluruh dunia madhab. NU amadhab jhughân. Dhâddhi jhâ' sakèng abâdâ luar negeri, sampèyan ta' noro' NU, tan. Noro' sè kassa', ta' ponapa padâ. Karena cuman nèka sè palèng penting, kita membedakan napa, sanajjhân bhidhâ jangan napa, menjelek-jelekkan, ta' kèngèng, jangan menjelek-jelekkan organisasi lain, ta' kèngèng. Kita perkuat diri kita sendiri sebagaimana NU. Èngghi manabi ta' paham, atanya ka Tad Nur Hasan. Napa dalilla Tad Nur Hasan? Ma' pas bâdâ pamosan nga' nèka ka Tad Anwari. Nèka lengkap insyaallah. Mungkin saka'dinto. Otabâna bisa tanyakan kok. Èngghi mungkin bâdâ pertanyaan lain? Kan ta' ragu noro' NU ini. Yakin kan, Ki? Masa jhâreng Ki As'ad, pon alim ma' orèng, alim ma' kiyaè pon NU. Biasa. Para ulama-ulamanya. Mungkin bâdâ pertanyaan polè. Èngghi, ya, torè. Perbedaan antara NU dengan Muhammadiyah ka'dissa dalam hal furu'iyah, dalam hal aspek fikih, ya. Manabi abâli ka sejarah, sejarah berdirinya NU sareng Muhammadiyah, manabi Muhammadiyah ka'dissa' kan Ki Ahmad Dahlan. Ki Ahmad Dahlan sareng Ki Hasyim nèka sakanca'an tongghâl ghuru. Sami-sami mondhuk ka Mekkah. Saèngghâna napa sè èsampèyaghi sareng ghuru, jhâ' pon nyamana tongghâl ghuru nèka sami ajarannya. Dhâddhi Muhammadiyahnya Ki Ahmad Dahlan sareng Ki Hasyim, sareng NU-nya Ki Hasyim dalam hal amaliyahnya, dalam hal furu'iyahnya nèka sami. Sè bânnya' perubahan nèka, Muhammadiyah nèka sejarahnya, dhâddhi molaè bâdâna jamaah tarjih. Saèngghâna, nah, iya, majelis tarjih. Saèngghâna amaliyah-amaliyah sè ampon èamallaghi sareng Ki Ahmad Dahlan nèka bânnya' èobâ. Dhâddhina bânnya' perubahan antara amaliyah-amaliyah NU sareng Muhammadiyah. Saka'dinto tambâna. Bâdâ polè pertanyaan dâri dâjâ, mong. Gimana bisa sobung totop? Sobung iki? Alhamdulillah, manabi sobung, mudah-mudahan napa sè kita dapatkan è malem samangkèn, kita selalu èpasekkenna noro' NU. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita selalu asareng ngèrèng para ulama-ulama kaangghuy selalu memperjuangkan Nahdlatul Ulama. Mungkin dâri bhâdhân kaulâ saka'dinto sebagai moderator, karena sobung sè atanya'a polè, pon onèng sadhâjâ masyarakat ka'dinto. Dâri bhâdhân kaulâ sebagai moderator, nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan pamator. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ pabâli polè dâ' ka pembawa acara. Ya Allah. Saka'dinto bâdâna musyawarah sè ampon kita lalui bersama, èngghi ka'dinto acara sè terakhir, doa. Kita tutup kalabân doa, dalam hal ka'dinto bhâdhi èpimpin langsung oleh salèrana Al Ustadz Karmawi. Bhâdhân kaulâ sebagai penata acara, atas sadhâjâ kacangkolangan pamator, ta' langkong anyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.